Oh, pulang dari Bangka baliak, Amelia. Pulang Papadang baliak dari Meja Dua. Naiak, Amelia, Papadang Ujang Pantun. Dek Papadang mamintak lagu. Oi, lai rami urang bagurau malam ko. Nan ibo bapene awak jo Pak Guru, Pak Camat, ai sagagah iko Pak Guru, ai iduik marando. Ai nan ibo, ai awak jo Pak Guru, pitih bapak. Op, sabanta. Bang Boy batanyo kabake Lia, baa sabananyo ka guru ko? Lia, tolong jalehan, tolong tarangan malam kini. Dek Bang Boy, paguru baru, jolong-jolong bagurau, ndak tahu doh. Lagu se ndak tahu nak ka Bang Boy mintak doh. Tarangan dek Lia, jaleh siang bak ari, tarang bak bulan. Lanjut, Lia. Dek Bang Boy, danga malam ko. Oi, dari Galo Gandang lai rami nan tibo. Oi, jikok itu nan Bang Boy tanyo, antaro denai jo Da Guru, cukuik kami baduo sajo nan tahu. Oi, jikok itu nan Bang Boy tanyo, antaro denai jo Da Guru, cukuik kami baduo sajo nan tahu. Oh, Bapak Panjang dari meja balakang, Pok Urang Batang, Gaek Sirah, Aak Imoh, nan lain ndak tasabuik namo, ndak tabagala. Jo Mak Datuak kai malam kini, naiaklah Amelia ka Sanabu. Sanabu lai dari Pok Urang Batang. Angkau yang saketek, jan tagang bantuak robot ya, dari Pok Urang. Naiak Amelia Sanabu, sudah tu tikam dek nan baru salayo, Padang di Ujuang Pantun dari Bang Boy jo Da Guru. Lanjut. Ai den pandang-pandang, kumbang nan tabang, ai tapi nan tampak rupo Pak Uwo juo. Ai den bujuak-bujuak damus raso di dado, seso jadinyo. Ai den lampau mato, nan tutuik pintu hati, buliah nak ilang raso rindu di dado. Lai bakawo hanyo sabanta. Oh, dari meja balakang, masuak aia talingo kami sabalun naiak nan baru ko. Agiah Sanabu lai Lia dari meja balakang. Lai sondo gadang balakang malam kini. Salamaik datang rombongan dari Ladang Awe. Nan kecek dak sabuik namo, dak gadang dak bagala, samo-samo di dalam mak duduak mak. Ulang baliak Lia, jadi-jadian goyang etek. Hak dari Da Guru. Sudah tu tikam dek Fani. Dek nan baru ko. Ai den pandang-pandang, kumbang nan tabang, tapi nan Op, sabanta. Bapapanjang lagu dari Bang Asril. Lupo tukang oyak Bang Asril. Salam-salam kabake mamak dunsanak, nan ketek ndak sabuik namo, nan gadang ndak ambo gala, lah dapek salam dari Bang Asril malam kini, lah samo-samo duduak di lakek Guru Bajang Batu malam kini. Naiaklah nan barungkuah ka sanabu. Dari Bang Yaldi, Paguru Golo Gandang. Lanjut. Cacah gadang bari baumpuak, ati tungau sambun cacah, ati gajah sambun lapak. Diagiah kandak saketek surang, nan manirip samo manirip, nan patas samo patas. Tu agiah kandak Datuak dulu, lagunyo 50 Tahun, sajak sauak bakawan jo baruak. Basabalo kandak dari Dajon, jo Mak Tuah, jo Daguru bagai samalam kini. In, marilah, Nak In. Op, sabanta, sabalun Adriananya dari Basamai jo Babe. Baruaknyo mah aku sabuak. Ha, baruaknyo tingga di rumah. Tukang elo siko. Op, sabanta dari Daboy. Sudah iko, dari Papadang, naiak Mira ka Sanabu sudah iko. Nak tangga kacamata Mira manyambuik baruak, dek. Dari Padang. Adiak dia, baruaknyo. Iko baruak, dah? Iko baruaknyo, dah. Apo namo tino ko? Dah, sabanta. Sabalun baruak kuncian naiak. Dari Pak Yaldi, jo Aa Imu, Paguru Golo Gandang, naiak acan awak liaknyo. Agak goyangan saketek, untuang-untuang tangga gigi tu. Iyo, iyo nak masak tu.